Tini 5 tarik, Robibar ni sal. Chwng tini joto electronic media no hambai ma yapharo. Tamoni hinkhai thangnai 2-3 din ni swkang je kaisa Sotyo Ranjan bumung hwnwi Bidya Prasad Parani buphani mung hwnkhe bini Polen Miya. Bini je media phaiwi bono je hakur bising habwi tongo, sinjo bothom phaikhe thubui ma tongkha hwnwi je kok media ni bisingtwi viral wngmani o kokno chwng tini phiroknani bagwi kaham khe lukurokno sanani bagwi ma achukkha. Sothik gothona hwnkhe mo hai se bo to tabuk BJP bai IPFT jot sorkar Tripura haste o phaiwi machaya manwngya wngwi nukhung kwmaya, machaya wngya, machaya manwngya wngwi obab wngwi bo kobor chaya. Norok detail khobor nai naidi takhukrok, borok dirgho bosor jabot agini hoiteno 15-20 bosorni swkangno borok je amchaini somajni sinijakni bisingo borok kobor hwnwi bui jotono elakani protibasini borok saimano. Je saimana muchungnai real bini nogo phai naiphai mano, chwng abo bastob de o kok sa na obastob. Nai naiphidi, nai mano, bini detail address proof naitugwi. Je Tripura haste o Bharatiya Janata Party jot sorkar phaiwi tini swk jora twi 2018 hoite tini swk jora twi je ADC area o tongnai phano wngthun, general area o tongnai phano wngthun, je sorkar tabuk swk jora twi o ani hiya kunu jat bibet hiya, kunu kebono bo riya bo hiya, oboni bagwi chwng mono sana muchungo je bo agini hoiteno bono sinijak tongo, bo saichung simiya, bini bahanjwk bo tongo, bini, sorry, bini bibi bo tongo, bo obo haino obo elakar protibasini jonogon jotono saimano, bono chwng agi rogo bo siniwi tongo, bo tini ni simiya. Hingkai media wngwi ahaino phaiwi chakma bo wngya, media wng tongwi ahaino nangma bo rikha, nangya bo rikha, obo hai bo wngya, sothik gothano rikha ba belai kheno chana hinwi ang uansugo. Tei moni se swkang bini jeta je takhuk bukhuk dirgho bosor GMP ni neta wngwi bo phaijak, hwnkhe bongni amalo je GMP je powerful o tongo, state rajyo o power tongo, ADC power tongo, ponchayat, ADC ponchayat power o tongo, aphuru khai bini jaiti gosti se ponchayat ni member rok wngjak, neta kotor kotor wngjak, borok aphuru khe tang khai tong, borok aphuru rimaya de bono khungsa nok. Ang bono sana muchungo je borok aphuru tang khai tong, borok aphuru khe nukya, borok aphuru khe kobor saimaya, borok aphuru bo dirgho bosor jabot lagatar 20-25 bosor sorkar chai thangkha. Khoroksa borok, khoroksa mungwi tei khoroksa je nok rimano hwnkhe bo tini kwrwi bwsa masa manwi wng tongmano, borok tini nukya da, borok abono rimaya da. Obono ang Tripura hasteni lukurokno sanani muchungo, bo actually abo je media twi viral wngmani abo sothik ya, bo sinijak tongo elakaro kobor hwnwi, bo kobor si. Bini bwsarok kwrwi je promanno chwng nukmani, bo kunu family khwlaijakya, bo single no tongo, single tongwino bo obo hai khaiwi wngwi ma tongo. Bini nok gana bini takhuk bukhuk bo bono khel khlai. Bini takhuk bukhuk to bono nasikya no, oboni gwnwi bo obo hai khe wngwi ma tongo. Bo to BJP IPFT sorkar to 3 bosor silai jok. Bo borok to sao BJP IPFT sorkar phaiwi masa mani, mani mani kwrwi, tongthai kwrwi, ahai kwrwi hinwi. Mane borokni je mote hwnkhe a kobor mane 3 hoite 3.5 bosor bisingo a kobor wngkha na. Abo tei khe borok je baira phaimani. Tabuk chwng oro no achai chwng. Chini boyos prai 40 laijak. Borokno chini je achai jormo hoite se borokno kobor nugo. Hwnkhe borokni tumung kobor ya hwnkhe ba borok nokhung gisti khaino. Bwrwini bwsa bwtwi tongkhamo, nok huk tongkhamo, bosukni malik wng tongkhamo. Kobor wngwino borok kebo bai bo kaijak maya ba sabole kobor bai kaijaknai rok sijak tongo tei. Aboni bagwi bo sudu Soitoram simi kobor ya, bini bibiyok bobo kobor. Borok age borok tong tongmani hwnkhe nok khungsa tong tongo, tabuk mane sorkari amo sabo man saimaya ah jaga tongo. Borokni je tabuk aro je tongnai rok koborno koidin maya mong da khainai, maya khaiya wngwino borok khub kosto o tongwi tongo. Kosto o tong tongma pore tabuk hwnkhe atwi mane media o rinani bagwi ah je chini ani bai no kwlaio Ranjit Kumar Debbarma, bo agi tong borok aswk khairogwi tong tong hai agi no bo ah bini kaka bai bini pi no nok riwi kaham khe no tonwi mankha nokha. Borokno nok ribo borok kobor, nok lebwi tong manglak, nok khar tong manglak, atwi wngwi borok haino tongmani amo siri sitini hoitono amo hai chini mokolo nugo ta. Amo khai samani uddesho tongmani wngkha BJP bai IPFT sorkar phai se bini pi bai bini kaka masa ya manung ya wngwi kobor chao hwnwi je media swrangchati tei je phunukmani abono khe chwng mane chini bwkha bo tongthokya bagwi no BJP bai IPFT to 3 bosor hwnkhe agi hwnkhe a borok kobor de kaham hwnwi bongni parani borok kisu to borok boyosko tongo borokno tumung swngwi nai makhai teibo kaham wngnai. Chini je ani je boyos prai 40 45 tabuk hwnkhe chwng je ekdom puila ni hoite se bono kobor nugo hwnkhe bahai khe kisa BJP IPFT sorkar phaiba masa manung ya wngwi kobor wngnani kok bo. Tong manna kok ya. Bo to alada aro tong le. Hwnkhe dok BBC do kobor, bo hwnkhe tang kobor wngma. Amo borokni, amo onek kisu mane bong parani borok khe sai mannai. Tangwi je kobor wng tong amorok. Kuno muhaswk karon tongnai ta amoni bisingo. Abo khai kubui ya. Abo ani kaka no kwlaio borok, pi kwlaio borok wngkho bibi buphayung borok kobor. Eka borok wngkho 80 ni laiwi 84 85 ni hoite borok kobor. Bong nok nukhung alada kwrwi, borok sikla ni hoite no kobor ba bong nok nukhung bo kwrwi, hwnkhe bini bwta song bai tongo, yong song bai tongo ta borok. Hwnkhe song bo bwrwi khe bura wng thang bai kha, borok no chari thani manliya, atwi wng tong bai kha borok ta. Bo khai wngkho swrang chati tubuwi borok chaklai tongo, wngkho daron dik song ta bo bini bubaya sa song khai ani daron kwlaio. Hwnkhe agi aswk bosor kobor wng tongo CPM ni amal rogo bo borok abo hai khe tubui chagwi man bwla aphuru khai tangwi borok no nok khungsa dabi khai riwi maya hwnkhe tak BJP IPFT sorkar phai phuru khai borok borok kobor tong borok wngkho mai wngkho mai machaya tong abo mangse rutuk lai tong tabuk khai. Abo belai chaya kok kwlaijago ta. Borokno nok tangwi ribo, borok a nogo lepha pusa khai tong maya, mairum maitha ribo, borok song sugwi chai tong maya. Bo khai to tabuk iko Tripura Motha khai tongo, age khai CPM khlai. Age aswk 25 bosor CPM khai tong phuru se bini pi songno nok rina khe ri maya da, bini kaka songno nok rina khe ri mano. Khai nok nahaka bini pi songno khai tabuk khai nok kwrwi hinwi phunugwi abo party no dunam khaina se naio. Game thwngwi iko aro iko atwi khe mang dunam khaina mang se naio hwnkhe. Mane dagi gusti ni. Atwi wng borok ta. Kobor cherai ni hoite no borok no kobor nugwi phaio. Ar pi songno kaka songno ta. Ang khai a kobor ni bini bubayajwk no kwlaio bini bupha bai ani dabra hwnkhe bwta buphayung.